Pen pu, neke hasti. Pik hangyang hasti pik. Neke kitab ne ot longle pen, kolom ot longle pen, school adap isi ne dun longle. Ningkan phli apor. Nangtum ahok, ne pe pen ne phu ke, bang aso aso pathek nang, paching nang pusi, nangtum ke nangbidunlo, nangthondunlo, ahoklo. Sitame, ne kedodun ahem aso la Borthakur pu abang ke. Ha, nangkethondun cheng, nangbidun cheng beta nephan nangcholangrem. Si apiso along chebidunde. Ne longlo, neke ne arta avelang, ne boyok ta avelang. Che ne ningkan krehini oso. Che nephan nangcholangrem ko-an ne. Rina apha abang ahoklo. Nephan nangcheraidun. Lata apiso ta areng sopikpik. Angho ta bang hetpo. La kapathilo, ipu arni ta, laphan adap ta. Kalang. Latum si kangthu pon saha, hem arlo chok. Kalang tho angton ta ho. Lasi, lalo, pe pen po. Lasi, neke hasti pik hangyang olo. Lasi, ne lam ningje un-e. Nephan. La, neke dodun ahem Borthakur. Nayon Moni Borthakur. Che nangtum pulo banghini. Laso so aphan kepathi ke banghini na tu. Nephan bangkethom. Nephan nangpathi adap ke bangkethom. Au so sandaklo, bangkethom nangchera. Anke adap laso kepathiji adap abang ke, laso so aphan rungdam koksi, ha arung kaprek amahang ta chingmor longlo. Sata jun longlo, perthe ta pathek longlo. Lasi rungdam koksi ha arung kaprek bondam cheksi. Arum tin. Si arum tin tala mari dam lo. Po ne kaji pu ta kat longdetlo. Anke hangji ta hang longdetlo. Anke laso pu, pe pen pu nangphung het nangkok het si. Anke la nephan bangkethom. Group nephan nang-oinai lang. Nang-oinai thektik pensi. Anke laso nang-oinai et pensi anke neri ta nangthengpetlo. Neri hini ta nangthengpetpetlo. Ne son, ne vam ta nangthengpetlo. Anke neri thok ta nangthengpetlo. Anke ladak ne mo jitin ta nangthengponglo. Se na, nangtheng, i nangtheng ruplo. Anke ne thi pamemelang po. Thi pamemelang po. Anke ne rengvoilang. Anke lasi lapu neri nangkokche. Se neke sineng ta phophe, longle ta phophe. Se anke pu nephan pu nangparkom pusi, ne moi athak pe nangpangchapsi, karasing nangledungsi, me nangkeilo po. Ansi ne.